Саха телевидениетин сэргээччилэр, дойдубут туһугар диэн биэриибитин уста биһиги айар бөлөхпүт 2026 сыллаахха кулун тутар ый саҕаланыыта кыһыҥҥы айан суолунан сыыйаммыт Өлүөхүмэ оройуонугар айаннаабыппыт. Дьокуускайтан аахтахха 630 көс тэйиччи баар Өлүөхүмэ куоратыгар уонна ону ааһа түстэххэ Кыыллаах, Даппарай диэн ааттаах суоллаах нэһилиэнньэлээх пууннарга тиийэн үлэбитин иилээн-саҕалаан тэрийбиппит. Оттон бу биэрии сүрүн сыала дойдубут туһугар туруулаһан, сырдык тыыннарын толук биэрбит буойуттарбыт ааттарын-суолларын кэнэҕэски кэнчээри ыччаппытыгар, норуоппутугар үйэтитэн хаалларыы. Бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги 2022 сыллаахха олунньу 24 күнүгэр саҕаламмыт анал байыаннай эпэрээссийэ ситиминэн быстах хомуур буолбутугар бэбиэскэ тутан аттаммыт Михаил Дмитриевич Андреев туһунан сырдатыахпыт. Кини баара-суоҕа 27 эрэ саастааҕа, бар дьонугар бэрт холку, киэҥ көҕүстээх, истиҥ доҕор-атас киһи быһыытынан биллэрэ. Оонньуулаах оҕо сааһыттан ийэ киһи истиҥ тапталын, аҕа киһи аһаҕас сыһыанын билэн улааппыта. Төрөппүттэрэ улуус төрүт олохтоохторо устубут кэммитигэр Өлүөхүмэ куоратыгар дьиэлэригэр көрсүбүттэрэ. Аатым Музафарова Жанна Халитовна диэммин. Ийэм хаха аҕам буоллаанан татаар. Ол иһин ити дьикти баайы ааттаахпын. Дьоннор бары сөҕөллөр. Онтон аҕабыт буоллаана Анисимов Константин Филиппович, уолбут Андреев Михаил Дмитриевич. Тоҕо инник атын-атын фамилиялааххытый диэн ыйыталлар. Ону буоллааны кэпсиэхпин баарам, потому что буоллаанан мин Мишаны буолла бастакы кэргэммин кытта олорон төрөппүтүм. Хаҥалас улууһугар, Нөмүгү нэһилиэгигэр 1995 сыллаахха 14 марка төрөөбүтэ Миша. Вот. Онно буоллаанан Миша үс сааһыгар дылы ол бастакы кэргэммин кытта олорбутум. Онтон ото хатаспатахпыт, ол иһин мин манна дойдубар кэлбитим оҕобун кытта. Онтон кэлэн баран бу иккис кэргэммин көрсөммүн кэргэн таххаммын Мишаны бу Константин Филиппович үс сааһыттан иитэр. Да иккиэн бииргэ иитэ сылдьабыт. Иитэн улаатыннарбыппыт, киһи гыммыппыт. Кыллаахха, Өлүөхүмэ улууһугар Кыллаах нэһилиэгэр. Уопсайа буоллаанан түөрт оҕолоохпун. Түөрт оҕо амарах аҕата Константин Анисимов Сэбиэскэй Союз саҕана сопхуоска ыам ынаҕын көрүүгэ уонна тутууга биригэдьиирдээн, ол кэннэ аны сылгыһыттаан, кадровай булчут буолан таһаарыылаах үлэһит этэ. Кэлин кэргэнин кытта кэтэх хаһаайыстыба тэринэн, ынах сүөһүнү тэнитэн, үүт туттаран дохуоттанан олорбуттара. Константин Филиппович устубут кэммитигэр өрөспүүбүлүкэбит общественнай палаататын чилиэнэ. Аҕа, аҕа курдук ииппитим уолбун. Барыга бары үөрэтэн, эр киһи тугу хатыахтааҕын барытын хатыыр. Хойут улааппытын кэннэ сөдөҥҥө киһиргиир этим. Мин уолум ханнык баар улууска күтүөт буоллаҕынан биһи һырайбыт кытары оһоҕо эр киһи үлэтин барытын хатыыр диэн. Тойдаххынан бу кыра оҕолорбут этэллэр биһи эһигини өйдөөбөт этибит, биһи мэхээһэр өйдүүбүт дииллэр. Тойдаххынан били улахан киһи буолан кини хаалар. Биһи буоллаанан уонтан тахха ыанар ынахтанаат диэбиппит, үүт туттарабыт, аны от оттуубут, ол барыта улахан уолбут оһуох хатаммат. Дьиэҕэ хаһаайын кини. Кыллаахха олорон аһаа. Аны үүт туттара барааһыныгар эмиэ кини барар. Уу баһааһын эмиэ кини барар. Ол се уу баһаайдан туохха хаһыакка иҥин таххыбыт этэ. Тутан ыланнар, интервью ыланнар кыһын бу аандаан тымныыга. Дэриэбинэ оҕото Аха, уопсанан эр киһи курдук улааппыта кини. Барыга тугу хатырбын барытын үөрэтэн иҥиннээн бу хойут даҕаны үлэһит буолбутун кэннэ массыына ылыммыппыт эргэ УАЗик. Аны механикка үөрэммитэ. Аны дьэрэ механик диибин. Эй, эмиэ тугу да хатаабата диэн баран бэйэтэ оҥорон ааһар. Оннук Осонон наһаа түргэнник толкуйдуур чаҕылхай өйдөөх уол этэ. Михаил чаҕылхай өйдөөх уонна сүрэхтээх үлэһит уол буолара бэрт эрдэттэн биллибитэ. Төрдүс кылааһы бүтэрбитигэр төрөппүттэрэ улахан эппиэтинэһи сүктэрбиттэрэ. Сайын сатыылаабытыгар Кыыллаах нэһилиэгин сиригэр-уотугар өрүһү уҥуордаан оттуу баралларыгар дьиэҕэ тутаах киһи быһыытынан хааллараллара. Бииргэ төрөөбүт балыс оҕолорун көрөн-истэн бүөбэйдиирэ, дьоно кэлэллэригэр киэһээҥҥи аһы буһаран тоһуйара, тиэстэ охсон килиэп буһарара. Онтон бэсиһи бүтэрэн баран аны бэйэтэ оттоһон саҕалаабыта. Көлүллүбүт акка олорон мустаран көмөлөһөрө. Оччугуй эрдэҕиттэн Мэхээс диэн ыҥыраллара. Ити Мэхээс диэн быллаанан ото төрүөҕүттэн ыла ынтах Нөмүгүтээҕи эһэтэ таайын аатын биэрбитэ. Ол таайдар мин билбэппин. Хаһан эрэ ото Мэхээс диэн таайдаахтар үһү, ол аатын биэрбитэ. А так мин бэйэм быллаанан Ньургун диэн ааттыахпын баарбытым. Вот. Онтон оннук били олох Мэхээс диэн оннук ааттанан оло Мэхээс диэн буола албыта. Ол иһин бары оннук Мэхээс диэн ыҥырабыт. Оҕолор эмиэ бары оннук ыҥыраллар, дэриэбинэҕэ бары кучча Мэхээс диэн ыҥыраллар. Оскуолаҕа киирэн баран ото ынырык олох первый класстан туох этэ. Наһаа били серьезно относись гынар этэ үөрэҕигэр, активнай этэ, туоҕун барытын толоро сатыыр этэ, алдьархайын кыһаллар этэ. Оннук кыһаллар буолан ото араас конкурстарга кыттан, ити «Шаг будущее» иҥ диэҥҥэ кыттан, Сабарай диэн туохха бастакы били улахан туга ситиһиитэ ол төрдүс кылааска үөрэнэ сылдьан Сабарай диэҥҥэ. Ол Сабарай диэн буоллаанан былыргы сахалар били илиилэринэн маннык туохтаан төгүллүүллэр этэ. Ол ону били кэпсээбитэ. Ол иһин били олус интэриэһинэй буолан кини гран-при буолбут онно. Гран-при буолбут кэмигэр хаһан эрэ, хаһан эрэ Мэхээс эмиэ бу оҕолор курдук Кыыллаах орто оскуолатыгар үөрэ мичээрдээн, үөрэҕэр кыһаллан киһи-хара буоларга бэлэмнэнэр олоҕун кэрдиис кэмнэрэ аастахтара. Ол эрээри кини хантан билиэ баарай, дьылҕа хаан ыарахан дьылҕатын, үөрэммит оскуолатыгар мэтириэтэ, дойдубут туһугар охтубут буойуттар кэккэлэригэр киирэрин, Кыыллаах орто оскуолатыгар түөрт данча сыл үлэлээбит, кэлин түмэли салайбыт учуутал Татьяна Корнилова ахтар, саныыр. Татьяна Лазаревна бу оскуолаҕа көрдөххө дьэ үйэтитии үлэтэ тэрээһиннээхтик барбыт герой паартата бу анал байыаннай операция баран сырдык тыыннарын толук уорбут буойуттарбыт мэтириэттэрэ бааллар эбит. Холобура бу Андрей Михаилы эн хас хаһыс кылааска үөрэппиккиний? Это мин Миша бастакы учуутала буолабын. Начальник класска үөрэттээм дии. Онон ол Мишабын олох бэккэ билэбин. Начальник класс учуутала то икки сийэ курдук буолан дьиэбэр сылдьан наар туохтуубут. Проекка бэлэмнэнээччибит. Ол Сабарай диэммитин урут били ватмаҥҥа уруһуйдуубут буолла проекпытын. Ону аҕата Константин Филиппович уруһуйдаабыта тарбаҕы. Ол баатмаммытынан дьэ бэлэмнэнээччибит. Онтон ийэтэ буоллаҕына Жаннаретта Халитовна эмиэ эн Мишаҥ, эн оҕоҥ, эн оҕоҥ оннук сылдьар диэн тыллаах буолааччы. Оҕотун туһунан кэпсээччи. Оттон начальник класс учуутал оннук буолла. Иккис ийэ курдукпут биһиги оҕолорбутугар. Онон наһаа курутуйабын Мишам СВО-ҕа барбытыгар суруйсар этибит. Онтон уолум ара үтэ аалла. Онтукайым маннык буолан хаалбыт эбит. Мишабын билигин да саныыбын. Музейга үлэлиир буоламмын наар көрө сылдьабын. Мишабын. Оҕолорго олох кэпсиибит аҕай. Музейнай уруоктары ыытабын, онно олох эбэһээт кэпсиибит. Бу бу оҕолорбутун барытын кэпсиибит. Бу уолаттарбытын аһынабыт, ахтабыт. Бу паарта оҕолорун эриннэр отто кэпсэтэллэр, библиотекаттан ыланнар кинигэ ааҕаллар, кэлэ-бара иһин биир олороллор. Герой паартатыгар ааҕар үөрэнээччилэр хорсуннук туруулаһан, дойдубут туһугар охтубут буойуттары, өлөр өлүүттэн төлөрүйэн өрөгөй кылаанын билбит чулуу геройдары сэргээн, устуоруйаттан бэрт элбэҕи билэллэр. Куттарыгар-сүрдэригэр дойдубутугар бэриниилээх буолуу бэйэ дьонунан киэҥ туттуу тыына улааттар улаатан иһэр. Онуоха онно сүрүн күүс учуутал киһи. Оҕо аймаҕа олоххо баар сыаннастары өрө тутар, итиэннэ бары өттүнэн сайдыылаах киһи быһыытынан иитэн таһаарыыга кыһамньытын уурара, ол буолар педагог үрдүк ыҥырыыта. Оннук даҕаны учууталлартан үөрэнэн Михаил Андреев бу оскуолаҕа ситиһиилээхтэр кэккэлэригэр киирэрэ. Кини сэттис кылаастан тохсус кылааска дылы сөбүлээн мин куруһуокпар сылдьыбыта. Уруһуйдуурун олус сөбүлүүр оҕо этэ. Уонна черчениеҕа ол хаҕана компьютерный графика хайдан испитигэр компас 3D диэн 3D моделирование кружок ыытар этим. Онно Михаил одноклассниктарын кытары миэхэ сөбүлээн дьарыктаммыта. Элбэх кружоктарга кружокка сылдьан элбэх олимпиадаларга кыттыбыппыт республикаҕа тиийэ. Кэтэхтэн СВФУ ыытар олимпиадалары кыттааччыбыт. Уонна миэстэлэһэҕэ? Уонна миэстэлэһэн сертификат да ылар түгэн баар этэ. Ону Миша этэрин өйбөр билиҥҥээҥҥи дылы баар саныыбын. Саамай бу инникитигэр эрэнэр мин маннык дьиэ туттуом, мин төрөөбүт дойдубар араас аныгы тииптээх дьиэлэри, үлэлиир дьиэлэри тутуом. Үрдүк сиртэн көрөр башнялары оҥоруом диэн баҕа санаалаах этим. Үрдүк сиргэ турар башнялары, дьиэлэри тутар өй-санаа Мэхээскэ ылбычча үөскээбэтэҕэ. Кини эт бэйэтинэн билбит-көрбүт, кыыллаахха баар сытыы кыһалҕата кыайтара-хотторо охсоругар баҕа санаата улахана, халаан уута алдьархайа бэрт буоллаҕа. Кыллаах диэн дэриэбинэҕэ олордохпут тик островка кыракый. Онтон аха арыыга, онтон уу хаадьахтаа да хаадьахтаа буолбутугар Даппарайга көһөрбүттэрэ. Даппарайга 2010 сыллаахха оскуолабыт үлэҕэ киирдэҕэ дии. Хаҥа оскуолабыт. Ол иһин барыбытын этэргэ ылыттан биир үөрэнэр оҕолордоохтор бары көһөн таххыбыт. Александр Слепцов бүгүҥҥү биэриибит дьоруойун үөлээннээх доҕоро каартаҕа Кыыллаах нэһилиэгэр бөһүөлэктэр ханан баалларын ыйан көрдөрөн быһаарар. Эдэр киһи Даппарайга тутуллубут оскуолатын ситиһиилээхтик түмүктээн баран, учуутал буолан эргиллэн кэлэн 2018 сылтан үлэ уруогун биэрэр. Мэхээс одноклассникым оттон тохсус кылааска тус-туспа үөрэммиппит аабы диэн арахсаммыт элбэхпит папа. Онтон тохсус кылааска хаҥас оскуолаҕа бу манна көһөн бараммыт тохсус кылааска холботулаабыттара бииргэ. Но холбоон үчүгэй баайдык үөрэнэр этим. Мэхээс физ, физ, физмат оҕус этэ. Физика, математическай өттүн үчүгдүк хайыыр этэ, ылсар этэ, уонна информатика диэн курдук. Онтон үчүгэй баайдык үөрэнэр этибит, онтон биир кэм туохха барбыппыт походту түгэн диир буоллахытына, бу биһиэхэ уонна үрэх быһан ытарһыннара уҥуор өттүр батуорурбутугар улахан үрэх диэн ааттыыбыт аны. Ол улахан үрэҕи быһан сытарга поҕоттуу бардыбыт. Бары оҕолор кроссовка кроссовка аны мин хайдах эрэ хаппыгы дьэ бардым болотный хаппыгы диэн уһун хаппыгы баар дьэ. Оннук илдьэ бардым уонна та барыгытын туораталыыбын арый чаас соҕус тобук киһи тобугун эрэ үрдүнэн хаҕабыл. Аны били кроссовкабын дьэ бардыбыт иин диэбит курдук онно тиийэн бараммыт бараларын үгээдитлээн туораталаатым класстарбын барытын. 14 оҕону биир-биир туоратылаатым аны Мэхээс чэ мин хылайаалыҥ мин бүтэһик туоруоҕум чэпчэки киһи быһыытынан диэтэ кини кылааспытыгар хатыҥыр иин оҕус этэ кыанар оҕус этэ чэ туоруох аа бүтэһик туораар диэн кыргыттары бастаан туоратылаатым онтон уоттары туоратылаатым онтон хылайаалым буо били төптөрө ана анна буоллаах песоктаах онно хааман иһэммин Мэхээһи ыллым ону били обычно үгээдитлээн туоратылаатаам дии барыларын онтон Мэхээс буола кыанар буолан хайдаар үрдүбэр ойон тахха маннык атаҕыттан маннык туппутум уонна маннык илииттэн тутаммын таххан иһэммин Хабы хабы аҕыйах метр хаабытын кэннэ бүдүрүйэ ааллым. Атахпыттан бүдүрүйэммин иккиэн уга пуу охтон түстүбүт. Класстарым бары көрөн мотураллар бу. О, күлүү бөҕөтө онно Мэхээстин иккиэн оны этэр Мэхээс таа-таа билет туораалбаккабын. Инник дии ханаабытым оруобуну миэхэ кэлэн халайара буолуо хаамы чэпчэки киһиэхэ диэн ханаабытым диир бу. Оны күлүү бөҕөтө таххан иккиэн таҥаспытын ыктан куурдунан чуббаадык похуоттаан онтон кэлэрбитигэр уже биһи таҥаспыт ынчахай бар адахытын устуҥ диэн бар адахата хыыньах туораан Мэхээстин биһи иккиэн оннук туохтук ынчайбыт дьоннор быһыытынан хорох устубат кыргыттары туоратылаатыбыт диэбит курдук иккиэн кэһэ сылдьаммыт оннуттан уже хаппыгыбыт иин иһир барыта киирэ аалла буолла оннук үчүгэй байдык туоратылаан үчүгэй байдык похуоттаан мүчүргэннээх ырыларбыт Төһө сэргэх киһи Аа, ынырык ынырык сэргэх киһи этэ буолла. Аха. Барытыгар кыттыһан иһэр. Били куһаҕан да буоллун этэргэ дылы. Үчүгэй да буоллун барытыгар кыттыһан иһэр киһи этэ буолла. Бэйэтигэр туох даҕаны маннык им-дьиим миин туттуна эн сылдьар буотах этэ, бэһиэлэй үчүгэй киһи этэ. Холобур, Мэхээһэ билигин Мэхээс диэн ааттыыбыт бу. Оҕордохпуттан ону Мэхээһэ холобур оннук били замкнута, иин маннык иин диэн киһи өйдөөбөппүн. Аһаҕас сырдык элэккэй уол этэ буолла. Барытыгар кыттыһан, идея быраҕан иин диэбит курдук. Үөрэҕэр үчүгэй этэ. Миигиттэн чиэһинэ үчүгэй, олох үчүгэй этэ миигиттэн. Үөрэххэ билиигэ талаһыы Кыыллаах нэһилиэгин олохтоохторугар үгэс быһыытынан буоллаҕа диэтэххэ араас кыта сыыспаппыт да буолуо. Устуоруйа да ону бэйэтэ туоһулуур эбит. Хаха эриттэн бастакы таххыбыт дьоннор Кыыллаахтан төрүттээх 25 киһи баар. Олор 25. Бастакы летчик, бастакы туох психиатр быраас, бастакы эндокринолог, бастакы детсад сэбиэдиссэйэ, бастакы ити леди Венгрии биһиттэн төрүттээх. Наһаа элбэхтэр ону бу манна ыйаары сылдьабыт. Дьаалты диэти хаҥа да? Аа, дьаалты диэти бу хаҥа дии Өйдөөх, билиилээх өбүгэлэрин утумнаан туйахтарын хатарбыт дьонтон биирдэстэрэ Дмитрий Чердонов. Кини тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар үөрэҕин бүтэрэн, Кыыллаах нэһилиэгин дьаһалтатыгар исписэлиистээн, онтон кэлин аны үрдэтинэн баран баһылык солбуйааччыта буолбута. Олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыыр салайааччылартан биирдэстэрэ. Эрдэ да этиллибитин курдук, Кыыллаах сэлиэнньэтэ Улуу Эбэ икки аҥа хайдан ааһар арыытыгар төрүттэммит буолан, намыһах сирдэрин халаан ууталар. Онон нэһилиэк иккис бөһүөлэгэр уҥа кытылга баар Даппарайга көһүү тыын боппуруос этэ. Дмитрий Викторович, дьэ Даппарай диэн туох тылый? Тэ биһи ити боппуруоска Даппарай диэн бөһүөлэк хантан кэлбитий, хантан төрүттээйи диэҥҥэ биһи эппиэппит маннык буолар. Бу урут Сэбиэскэй былаас иннигэр бу манна урут бары билэрбит курдук Өлүөхүмэ бурдугунан сайдан, үүннэрэн, олорон это эргинэн олорбут нэһилиэк. Ол иһин буолана бу картаҕа биһиэхэ Добрая диэн иннэ үрэх баар. Добрая диэн. Бу чугаһынан мана. Да, чугаһынан. Тоҕо диэххинэ иннэ ити Добрай үрэххэ урукку нуучаларбыт этэргэ Чырымныых диэн биһи бу Даппарай нэһилиэгэр бааһыналары ыһан бурдук олордон сайдан этэргэ эргинэн хаччы бөөн оҥорбут нууча убайбыт мельницэлээх этэ. Мельница. Иннэ кинилэр бурдук олордулар. Это добрая диэн. Онтон Ол мельницата хайда үлэлиир тыалынан уунан? Уунан. Үрэх күүһүнэн, үрэх сүүрүгүнэн тоҕо ол үрэҕиҥ били постоянно уулаах. Ол буоллана эргитэн туран били бурдугу эргинэн эргитэн этэргэ дылы эргинэн олорбуттар. Ити курдук биһиги документально даже хаһыакка биһи ахтыыны көрөн ааспыппыт баар. Бу манна урут ааллар кэлэн тохтоон тураллар. Ол аалларга буланы кэннигэр причал добрый диэн сурук олох баар. Оттон уопсайа чоно ылан көрдөххө добрый диэн тылтан сахатытан сахатыйбыт тыл. Даппарай диэн Даппарай диэн буолбута. Кытыһынча хаҕалыныыларыгар кыыллаах арыга улахан уулар кэлэн барбыттара. Бу манна дэриэбинэ улаханнык эмсэҕэлээбитэ. Ол чааһынан итиэннэ биһи элбэх кыһалҕаларга сүүппүт. Тоҕо диэтэххинэ ынах да сүөһү да ууга барбыт моментнара бааллар, дэриэбинэ да ууга барбыта. Ити чааһыгар буоллана правительство биһи уураах таһаарбыта. Бу перенос село Кыыллаах на правый берег реки Лена село Даппарай диэн. Ол чэрчитинэн да бу улахан ба объектар, бу Этэргэ социальнай дьиэлэр, социальнай объектар котельная тутуллан турар. Ити котельная күүһүн туһанаммын биһи билигин бу чааһынай дьону итии ситимигэр холбуу үлэтин ыыта турабыт. Көһүү түмүгэр, хэптэ, көһүү түмүгэр биһи Даппарайга көспүтүн кэннэ 110 чааһынай дьиэ хибиҥҥи бириэмэҕэ итии ситимигэр холбонон турар. Нэһилиэкпитигэр буоллана хаҥа Даппарайга 206 олбуор бар. 206. Оттон уопсай нэһилиэнньэ хас буоларый? Уопсай нэһилиэнньэ тыһынча киһи буолар. Киһи буолар. Сөп, сөп, сөп. 2014 сыллаахха көһөн тахпыппыт һэ. Аны оллаанын мен болла билен ахтардаах буоламмыт то биһи кыллаах өттүөр хаалбыппыт бастан. Онтон быллаанан били хаас күһүн хаайтарыы хаҕана Мэхээс уонна ити кыралар кыыстаах уолбут паапаларын кытта аҕаларын кытта Даппарайга барааччылар. Онно бу Константин Ийэтэ онно Даппарайга олор буолла. Ол эбэлэригэр онно олорон үөрэнээччилэр хаас күһүн хаайтарыаҕына мин буолла сүөһүлэрбин кытта кыллаахха хаалааччыбын. Онтон буоллаанан ити 2013 сыллаахха оскуола Даппарайга оскуоланы бүтэрбитэ. Онтон бүтэрэн баран студенныы барбыта. Маҥнай кини дорожный техникум диэҥҥэ высшайга киирбитэ, дорожный Дьокуускайга. Онтон кыһын биһиэхэ взводнуур. Хайдах эрэ сөбүлээбэппин диэтэ. Аны манна техникумҥа кэлбэккин да диэн ыйыталастыбыт, механика кэлэбин диэтэ. Түргэн маайдык баран онно кэпсэтэн игиннэ манна переводтата эстибит. Өлүөхүмэ аха. Аны манна үөрэнэригэр преподавателлэр бары бука хайгыыллар. Били эпикалы үөрэнэ сылдьан нөҥүө бүтэриэхтээх дьоннор туохтарын курсовойдарын иһин оҥорон биэрэр эбит. Бу кэнники билэбит ээ. Оннук оннук гыммыта диэн кэнники кэпсииллэр. Студенныйдан армия барда. Приморьеҕа ырытта мотострелковые войска диэҥҥэ. Гранатометчик идэлээх. Аны буоллаҕын уолбут хубуоннуур. Хас сыллаахы бугуй? Ити Ити 2016-ҕа барбыта. 2017 кэлбитэ. Төһөннүк улуспатын бүтэрэр, аны күһүн хааттары хаанна кэллэ. Өрүспүт уста турар, кыдьымахпыт киирэ турар. Муус бөҕө. Муус бөҕө. Онтон биһиги тылкыллаах олохтоохторо кэлэ-бара үөрүйэхпит. Ол иһин хаһан да хааттарбаттар, хааттарбаппыт даҕаны хааттыахтара да уһуоҕа дии саныыбын. Аны мин боллаанан ийэ киһим биир куттанабын боллаайым. Аҕыйах хонугунан өрүс туруоҕа инньэ өрүөхмэ хаалан эрбэккин да диибин. Ону болу болу. Уох мин дойдубун ахтан кэлдим олох дьиэбэр тиийэх хоппун нада. Бачча кэлэн ба манна хоноһуппаппын диэн. Ону хайыаҕа йотааҕата муус быыһынан диэн. Тугунан миэхэ уонна эмэ аҕа олох кэлэ оҕус диэбэр барабын диэн. Корпус ону били просто маннык эрдинэбит. Онтон кэлэн аҕыйах хонон баран төптөрү кэллэ. Оробун өрүспүт туран аалла. Инньэ гынан кэлэн үөрэҕэр киирдэ итэри. Уонна ол сыл бүтэрбитэ да. Уон ахсыска. Уон ахсыска. Үлэ толкуйдааһына буолла. Буолбут манна автоколонна ким баар этэ. Онно киирэбин дуу, автобустарга киирэбин дуу диэн да онно кыртаанан хаҥаһа баар аймахпыт түөтэ. Аймахпыт кэргэнэ хаҥаһа. Ол звоннаата соцзащита миэстэ бар. Киирэҕин дуо диэтэ. Ирина Ивановна Чердонова диэн. Аха, онтон уолбут буолан онно тугунабын диир. Соцзащита диэн туоҕуй диэн. Вообще өйүгэр суох этэ буолла. Онон бу докумуон оҥороҕун оннук туохта тылыгын дьоҥҥо туһалыыгын диэн. Пенсионердарга да плата. Дьоҥҥо туһалыыбын дуо диэтэ. Туһалыыгын диэн. Оччоҕо киирэн боруобалаан көрөбүн диэтэ. Бу көрүй хайдах толкуйдуурун дьоҥҥо туһалыыбын диэн онно киирдэ. Нэһилиэнньэ үлэлээх уонна социальнай өттүнэн көмүскэллээх буоларыгар туругурар министиэристибэ Өлүөхүмэтээҕи управлениета оройуон дьаһалтатын дьиэтигэр баар. Манна Михаил Андреев үөрэҕин бүтэриэҕиттэн 2018 сыллаахтан үлэһит буолан үтүө эрэ тылынан ахталлар. Вот сразу видно лицо нашего Миши. Улыбчивый, добродушный, перспективный молодой человек. Мы с ним думали, планы строили о том, что... Но у него все было запланировано. Вначале он должен был купить дом, потом уже думать, значит, я ему всегда говорила, давай, ты перспективный у меня человек, давай будем учиться, получать высшее образование. У него было специальное, среднее специальное образование. Нацеливала, мы выбирали учебное заведение, где он будет учиться. Ну вот, наступило время, и прошла мобилизация, и Миша, конечно, сразу же пошел. Это был сентябрь, 23 сентября 2022 года. Он работал ведущим специалистом по назначению мер социальной поддержки населения. Занимался дополнительными социальными выплатами. Это региональная социальная доплата, дополнительные социальные выплаты. Работал с многодетными семьями, улучшение жилищных бытовых условий, пять и более детей. Занимался этим реестром. Ну и был незаменимым моим помощником, потому что это был год ковида, 19 год, да, и была проблема с вакцинацией. Мы с ним буквально, я говорю, Мишу вызываю, Миша, давай покажем пример, пойдем на вакцинацию. Мы с ним шли на вакцинацию. То есть был правой рукой моей. Был всегда на все готов. Он участвовал в художественной самодеятельности, хорошо танцевал. Михаил Андреев үҥкүүлүүрүн сөбүлүүрүн тэҥэ аны айылҕаҕа сылдьан сынньанарын, ураты кэрэ көстүүнү бэлиэтии көрөн хаартыскаҕа түһэрэрин сэргиирэ. Олоххо уопсайынан наһаа дьоҕурдаах этэ уонна дьоҥҥо постоянно сылдьарын тухары мэлдьи көмөлөһөр, мэлдьи үчүгэйи баҕарар, ис-иһиттэн инник үчүгэй туох санаалаах оҕо этэ. Сылдьарын тухары барыларыгар көмөлөһө сылдьар, ол иһин дьоннор бары кинини үчүгэй бадик саныыллар, о дьэ Миша оннук гыммыта, Нахаас биһиэнньик гыммыта диэн даже бу соцзащитаҕа үлэлии сылдьан элбэх оҕолоох ыалларга били массыына биэриэхтээхтэрин кыайан ылбакка сылдьыбыттарын бу Мэхээс түргэн маадик оҥорон биэрбит этэ. Ону биһиги билбэтэхпит, биһи эппэтэҕэ буоллаа дии. Ону һычы буолбутун кэнниттэн ол дьоннор кэлэннэр махтаммыттар этэ ти инне соцзащитаҕа үлэтигэр кэлэннэр Миэхэ бэйэбэр махтаммыттара. Оннук тута ол Михаил Витальевна диэбитэ, кэлэн махтаннылар диэбитэ. Кини онно үлэлэрдэнэн мин ити оройуон администрациятыгар охранниктыы уонна туохтуу сылдьыбытым, рабочайдыы сылдьыбытым. Мобилизация буолар диэн сурах тарҕаммыта түргэн баайдык. Өйүүнүгэр буоллаанан дэриэбинэ главата Александр Гаврильевич звоннаата, уолуҥ Миша испииһэккэ бар диэтэ. Ону бэйэ тохтоо хайдах кини соцсетер защита үлэлиир госслужащий кинилэргэ буруон баар буолуохтаах буолах дуо диэтим. Ону билбэппин диэтэ, испииһэккэ баар диэтэ. Испииһэги кими илии баттаатыный диэтим. Дьэ оннук туохтаан аста күүтэ түс эрэ миин диэн баран военкомакка сүүрэн кэллим. Киһим суох, уолум уже бараары бэлэм повесткатын ыла тиийэн кэллэ. Ону бэйэтэхтэ бу туох иҥин баара буолуо иҥин буотах дуо диэбиппэр суох, туох да суох, ыҥырыллар барабыт диэтэ. Повестка тутуон иннинэн ол туох СВО буола турар диэн истэн баран миэхэ онно ол да парайга үлэлии сыртахпа звоннаан ыйытар буолла. Мам, миэхэ инньэ повестка кэллэ дуо диэн ыйытар. Ону уох диэтим буолла. Тоҕо эмиэ повестканы күүтэҕин диэтим буолла. Ото хайда хаһан баар ыҥыраа иһиэхтэрин сөп буоллаа дии. Ону мин эттэм дии. Повестканы күүтүмэ хайаама ыҥырдахтарына дааны мин эйиин ыытыам хуо диибин бу. Ону ыыппакка ханна хайдах гынаарнаан диир бу. Мин тыаҕа диэн кистээн кээһиэм диибин. Ону бүтүүл ома мин оннук эн ол кистиир да буоллаххына мин барыам хуоҕа онно хастыам хуоҕа мин повестка туттум да барабын диир. Потому что мин эр киһибин диир, мин эбээһинэспин толоруохтаахпын диир. Мин ол үйэм тухары дезертир буола сылдьыахпын баарбаппын дьон ырайын хайдах көрүөхтээхпиний уонна диир. Ол иһин олох эр киһи быһыытынан иэспин толоро иһин биир барабын диэбитэ. Онтон ол бараары туран ол аэропортка тиийэн баҕам бараххан бу кошелегун биэрээхтээбитэ миэхэ. Маны уоллаанан били маннык буоҕуттан хостоон таһаардым. Мама бу кошелекпун илдьэ сырыт диэтэ. Бу кини карточкалара, туох-туох карточкатын билбэппин, ону уоллаана тут если что туох эмит буоллахпынан туох эмит даннайдарым мигин барыта манна бааллар диэбитэ. Уонна буоллаанан бу туохтаах этэ, мечталаах этэ. Били саа ылыныаҕын баҕар сылдьыбыта. Бултуон хайыан баҕаран били эр киһи буолан, ону бу охотничий билиэт игин оҥостубута. Уонна буоллоҕум бараххан отол кыайан ону мин ол туохтаатааны саа ылан биэриэх буолбутум. Махас, пока смогу. Аан бастаан Якутскайга тиийэн бараннар биир-икки хоммуттара быһыылаах. Онтон, онтон уже сразу Били чаастарынан хайаабыттар этэ, ханна хулуспалаабыттарынан. Онон биһи оҕобут Владивостокка хулуспалаабыта, ол иһин Владивостокка тиийбиттэр этэ. 155 бригада буолбуттара. Онно то бу морпехтар бары онно ол тиийбиттэр этэ, дьэ онно бары кучча лүөхмэлэр бары бииргэ диэннэр олох тутуһан сылдьыбыттара. Учебканы Владивостокка ааспыттара. Онно баара уо икки үстэ эрэ нэдиэлэ буолбуттара. Манна буоллаанан онтон отол Ростовка барбыттара, Ростовкаттан уже били онно-манна чаастарынан арахсан барбыттар этэ. Э бастаан буолла Волноваха тиийбиттэрэ. Ону буоллаанан ханна бааргыный диэн ыйыттахпытынан буоллаанан били эппэт этэ. Ханна баар ханна баарбытын эттэрбэттэр мама диир. Онно буоллаанан хахалыы эттэхпинэн долгутуулаах диэн диэбитэ. Онуоха буоллаанын аҕата аа өйдөөтүм диэбитэ. Ханныгый ол тугуй диэппин Волноваха диэбитэ миэхэ аҕата. Уолбут буолла ол долгутуулаах диир. Нуучалыытын эппэт. Онтон дьэ ол кэнниттэн буоллаанан ол Павловка барбыттар этэ. Павловка тиийэн биир нэдиэлэ курдук буолбуттара быһылаах. Павловка анныгар бааллар этэ. Ону буоллаанан ото Арай ити четвертого ноября төрдүс ноябка буллаана мин үлэбэр баарбын. Сменам этэ. Ону сменаҕа олордохпунан арай киэһэ уолум звоннаата. Осо постоянно ити биир чааска звоннааччы. Аны звоннаата уонна кэпсэтэ турдубут, ону ол ол туохха ол иһиргэ барбыт диэтэ. Баҕар хассын дуу, хаһан дуу кэлиэхтэрэ, кэлэн эмиэ атын иһиргэ илдьэ барыахпыт диэбитэ, ол күүтэ сылдьабыт диэбитэ, командирбытын күүтэ сылдьабыт диэбитэ. Ол кэпсэтэ турдахпытына арай эмискэ баайы бомба эһистэр тыаһа иһилиннэ. Уу, мин аймана түстүм, уолум буоллаан, ой мамаачча бүттүбүт, мин туоҕа бронежилета ухадьабын бронежилеппин кэтэ бардым диэтэ буолла. О, дьэ хайдах инниккэппэккэ сылдьаҕыный, чэ кытаат диэтим буолла. Ну, чэ мама бүттүбүт, ыксаатым мин бардым дии турдаан иккис бомба эһиннэ. Уу диэбитинэ хаһытаабытынан хаалааллым уолум телефонун арааран кэбистэ бүттэхпит тоҕо. Онтон хассыныгар пятого хассыарда ысымы сыыппыт этэ, караултан кэллим диэн. Ол бүтэһик ысымыһа. Онтон быллаан алтыс чыыһыла буолла. Туохтааны биллибэт имдьим. Онтон быллаанан мин дьиэбэр ону-маны гына сылдьаммын били күнү туура телефоммун вообще көрбөккө сылдьыбытым. Онтон ити эти уже седьмого буолла дии. Алтыс чыыһыла имдиммэтэ, ону били спокойно сылдьыбытым, били инник хим биир өр буола-буола эрийээччи диэммин. Онтон ол седьмого арай туохтуһуртахпынан дьиэбэр манна һээкэйи гына сырыттым, онтон дьэ һээкэйбин гынан бүтэн бараммын, о дьэ телефоммун ылыахха көрүөххэ оҕом туоми туруйбут туһуохту диэн уонна взводтаах этибит, ээ били группалаах этибит бу родителлэр. Арай ол группаҕа оҕобуттан туох да суох, арай ол группаҕа булла дьэ кэпсэтии бөҕө барбыт, Миша да Миша, Андреев да Андреев диэбиттэр. Ону көрөн бараммын хайа бу туох буолла диэммин хайдары ыраазылых сүрэҕим таайда буолла дии. Ол түүн аны буолла ити оруобуна суох буолар түүнүгэр түүн үс чааска сүрэҕим ытырбахтаабыта. Ону хэрэй хайдара хэрэйэ санаан бараммын били үчүгэй өттүн саныы сатыы сылдьыбытым. Онтон ол били дьэ телефону көрөн бараммын туох буолланый диэппэр биир Соколов диэн дядя миэхэ личкабар хоруй диэтэ. Звоннаа диэтэ. Ону звоннаатым. Ону звоннааппар эттэ буолла. Бэҕэһээ шестого уолаттар кэлэн илдьэ барбыттар, алта уолу кэлэн илдьэ барбыт командирдара онно буоллаанан ол баран бараннар короче туохха Павловка анныгар Ракета кэлэн түспүтэ дииллэр. Наводканнан. Онно буоллаанан бу бииргэ сылдьыбыт уолаттара буоллаанан кэпсииллэринэн этэллэр. Тиийэн баран биһитини бастаан туох били атын туохха чааска аһылык илдьэҕит диэн илдьибиттэрэ диир дииллэр хэптэ. Ону буоллаара тиийбиппит олохтааны боеприпас баар били иһигэр аҕалтааспыттар диир ыскылаакка уолаттар дииллэр. Онтон буолла маннык хаҥа тиийэн били хайдах хайдаа диэн туохтуу сатыы турбуппут. Онтон ыскылааттан киирэммит онно атын били туохтар эти туохтар дииллэр били контрактниктар бааллар этэ диэбиттэрэ. Ол уолаттар контрактниктар биһитини ол ыскылааттан киирэн дьаһаттары били боеприпастары таһаарыҥ диэбиттэрэ. Ону киирэн таһаара дьииппит диэтилэр. Онтон ол таһааран бараммыт таһааран истэхпитинэ бомба эстибитэ дии. Онуоха уоллаанан бары кучча били дөйө дииллэр. Дөйө аламба контузиялан баһыппыппыт. Онтон болла хаҥа дьэ өйдөнө хатыы Һыттахпынан диэн ити биир уол этэр. Хаҥа өйдөнө хатыы һыттахпын көрдүм, арай Мишаны кытта ол Сокол диэн уол хаҥа маннык эмиэ өйдөнөн туран кэлбиттэрэ диир. Ону туран кэлбиттэригэр буолла ол туохтар контрактниктар эмиэ Мишалааҕы эппиттэрэ давай еще два ящика остались баран таһаарыҥ диэбиттэригэр буолла Мишалаах бараары гынан истэхтэринэ биһи бармаҥ дии сатааппыт дииллэр. Не ходите, ложитесь дии сатааппыт, ону буолла Мишалаах нет, приказ есть приказ, надо выполнять диэн киирэ турбуттара складка, онтон таххан истэхтэринэ икки сыл туох кэлэн түспүтүгэр онно эстибиттэрэ дии дииллэр. Ол сокол буоллааны башы умайан хаалбыт үһү. Биһиэхэ буоллаанан ото били тыҥата игин барыта курдарда баран оннук хайаабыт хуохпуппут этэ. Ол барарыгар буоллаанан те манна били төҥнөн кэлэн бараммыт оҕобор туох ылан биэрбитим. Харысхал. Мин маннык били үүттээх таастары буллахпына мунньааччым. Били харысхал хахалар оннук диэн хайыыллар этэ. А так бу харысхалы буоллаанан убайа биэрбитэ ол аэропортка тиийэн иһэр. Бу маны кэтэ сылдьыбыт ол сэриигэ сылдьарыгар. Уонна буоллаанан ол мин биэрбит харысхалбын кэтэ сылдьыбыт этэ. Уонна бу туга вирката. Бу ол виркатын кытта бу мин биэрбит ол үүттээх тааспын кэтэ хабыннык кэтэн барбыта. Оҕом оҕобун харыстаатын, хайаатын диэн алҕыы-алҕыыбын кэтэрдибитим. Уонна буоллаанан буото ооммараххан телефонун аҕалан биэрбиттэрэ. Бу ол эстибитигэр бу маннык бытарыйан хаалбыт этэ. Ону оскуолакка ону бу харыстааммын уура сылдьабын. Маны холобурум кэнники музей буоллаҕынан ээ оҥордохтон музейга биэриэм дуу дии саныыбын дааны эмиэ да биэриэхпин баарбаппын хайдах эрэ. Михаил Дмитриевич Андреев бэбиэскэ тутан ыҥырыллан барыаҕыттан икки ыйтан ордук кэм устата сулууспалаан баран, 2022 сыллаахха сэтинньи алтыс күнүгэр биһиги кэккэбититтэн олус хомолтолоохтук туораабыта. Дойдубут туһугар турууласпыт буойун 27 саастааҕа суох буолбутугар эр санааланыы уордьананаммыта. Ол эрэн төһө да хомолто санаата хам ыллар олох салҕанан баран иһэр. Биэриибит дьоруойун сырдык аатын кэриэстээн төрөппүттэрэ кыһалҕалаахха көмөлөһөр кытаанах санааны ылыммыттара. Киһи сыллаахха то конечно үтүктээх буоламмыт улаханнык иэйэн сылдьыбыппыт. Онтон биир-биир эмиэ да үтүктэр көстөн киирэн бардылар, элбээн киирэн бардылар. Онуоха Харбин Николай Николаевич оройуоммут Оройуон баһылыга. Оройуон баһылыга ыҥыртаан ылан кэпсэттэ биһини кытта. Ото биһи соратниктарбыт кинини кытта. Элбэх бириэмэ үлэлэспиппит, хайаабыппыт. Ол иһин мин эһиэхэ эрэнэбин диир диэбитэ. Маннык комитет тэриниэххэ наада. Комитет солдатских матерей и родственников диэни тэриниэххэ наада диэтэ. Аны төһөп сөбүлэһэбит диэн буолла, ону дьоннорун ыттаатылар. Били төрөппүттэри, кэргэттэри, иҥиннэри уонна буолла бу кэргэммин Жанна Халитовнаны председателинэн буол диэтилэр. Аны сразу аккаастанна. Мин хатыам не то что хатыам мин түөтэбин эмоциялаахпын сыыһа-халты хаҥарыам. Манна эр киһи наада диэн бу миигин оҥоруҥ диэтэ Константин кэргэммин Константин Филиппович оҥоруҥ диэн. Инньэ гынан комитекка председатель буолбутум. Дьэ үлэ-хамнас бөҕө саҕаланна, ким да тугу да билбэт, ким да тугу да сатаабат. Аны буоллаанан онно-манна Дьокуускайга эҥин сборная сатыыбыт, ким да тугу да билбэт. Короче, хайдах эрэ маҥнайгы үлэлээн саҕалаабыт курдук буолан киирэн бардыбыт. Кимиэхэ Емельянова атахха сатаатым. Хаатан телефонун номерин билбэппит. Ким даана хайдах да тоҕо эрэ биэриэхтэрин баҕарбаттар, баҕайдах ту. Кини буолланан үлэлээбит араатта политическай компания хаҕыттан үлэлииһиддэрди. Солдатская мама диэн туохтаах. Онтон да постепенно постепенно иһин туохтааммыт, үлэлэһэммит, иҥиннээммит правительстволары кытта тахсаммыт бииргэ почти үлэлэһэммит ол сылдьаммыт интириэһиргээтибит бу төһө да мобилизация буолбутун иһин хайда эрэ. Бронь иҥин диэн баар буолуохтаах диэн буолла. Аны хокуону ырытан киирэн бардыбыт. Арай онно көрдүбүт именно госслужащайдарга баар эбит, газпромнарга баар эбит, нефтяниктарга баар эбит, уонна тутаах үлэһиттэргэ диэн баар. Аны буоллаанан онно бааллар студенты-очники диэн, очно үөрэнэр студеннар уонна элбэх оҕолоох аҕалар эмиэ мобилизация барар кыахтара туох бары уохтаахтар диэн буолла. Онтон испииһэгэ көрдүбүт, онно көрбүппүт хас да студент баар эбит, хас да элбэх оҕолоох аҕа баар эбит. Бары уохтаахтар. Бары уохтаахтарын мобилизациялааспыттар. Дону бабаттатат диэммит. Онтон үлэнэ хаалаабыт. Хаамый күүскэ үлэбит онно барбыта. Дьэ правительстволарга онно манна Подголовтыын иҥиннин бүтүннүү тахсаммыт, аһа Балабкинаннан чиэрэ сиҥин тахсаммыт, онтон Николай Николаевичка эттим. Короче, миин Дьокуускайга командировкалаан, онно бардахпына эрэ табыллыыһык диэтим. Командировкалаата. Иккиэн барбыппыт. Иккиэн бардыбыт. Онно тиэммиттэ ол билэр билбэт дьоммутун бүтүннүү туохтааммыт, үлтү түүрэйдээммит. Конце концов туох комитет диэн баар эбит. Призывная комиссия диэн баар диэрин дэ биллибит онно тиийэммит. Дэ олорго тахсаммыт иҥиннээммит бу уолаттарбыт бары уохтаахтарын эһиги ыыппыккыт диэн өссө буруйдуубут. Онтойбут буоланан кэнники тэһин туоҕа таххан киирэн барда буолла. Кинилэр эмиэ оннук үлэр улахан буруйдара суох эбит. Просто били урут-уруккаттан туом указ кэллэ, приказ кэллэ, сверх нормы толоро охсоллор биһиги дьоннорбут. Үксүн оннукка бараахтаабыттар ити элбэх оҕолоохторбут, студеннарбыт. Дэ онтон дэ хаҕыланан киирэн барда. Атын районнар эмиэ таҕыстылар, хайаатылар. Ол сылдьаммыт өссө Хака ириттэн ынырык элбэх киһи биһиэхэ таххаллар. Жанна звоннулар, мия звоннулар, били телефоммут номерин бүтүннүү тарҕаттыбыт. Ото биһиттэн били интервью иин ылан киирэн барбыттара телевидениеҕа иин бу тэтим игин передачаҕа бу сылдьан уһуллубуппут. Бу комитетынан аха комитеппытынан бу КСУ-ннаан игин үлэлээммит. Ол иһин бу телевизорынан игин көрөннөр билэн киирэн барбыттара биһи бу маннык үлэлиирбитин. Ол иһин били звоннаан иннээн таххан билин республикаттан барытыттан звоннуллар. Биһи бу маннык үлэлээн хаҕалааппыт диэн уолбут Миша аатын үйэтитээри, кини аатын били һырдата таарыйа уонна ханаабытыгар кини үлэлии иһитэр курдук ханыыбыт. Кини үлэтэ Даша бара турар курдук ханыыбыт, оҕо инник гынаммыт били бэйэбит ханаабыт чэпчиир, оҕобутун баар курдук ханыыбыт. Бу үлэбитинэн буоллаанан өссө бу бу маннык Даша үлэлээрибит буоллаанан бу специально маннык мотор ылыммыппыт сөп. Миша туоҕунан аатынан били үлэлиир мотор диэн ааттааммыт мотор ылыммыппыт специально бу маннык СВО-ҕа үлэлииргэ диэн. Уонна бу посылкалары, гиннэри били гуманитарнай били ити волонтердар оҥороллор дии ол посылкалары им били хайыыбыт аҕаларга хайыырга көмөлөһөбүт холобур ыраах дэриэбинэлэртэн манна оройуоҥҥа аҕалабыт оройуонтан дальше барар буолла дии уонна бу Миша аатынан сыл аайы Кыллаах оскуолатын выпускниктарыгар Миша аатынан стипендия туттарабыт. Бу хайын бола түөрт оҕо туттарбыппыт выпускниктарга. Бу барыта Миша аатынан. Били оҕобут аатын ааттата сылдьабыт, оҕобутун уонна баар курдук ханыыбыт. Ханаабытыгар чэпчэки оннук гыннахпытына. Биирдии оҕону Уонна бу ХБКУС-уоннан форумҥа бара сылдьыыппыт Владивостокка бу бара сылдьаммыт өссө Владивостокка бара сылдьаммыт уолбут хулуспалаабыт чааһыгар игин бара сылдьыыппыт онно сылдьаммыт бу уолаттар эй Мишаны кытта бииргэ сылдьыбыт бу СВО-ҕа сылдьыбыт уолаттары көрсөммүт олорго алаадьы кутаан бэрэскии буһаран аһылык бөҕөнү буһаран илдьэн туох биэртэлээбиппит онтон буоллаҕынан уонна эмиэ бу оҕобут биир сааһа биир сыла туолбутугар туолуон иннинэн буоллаанан биһиэхэ хобу волонтердурбутунан анараа СВО-ттан уолаттар звоннааннар туох диэн көрдөспүт. Это биһиэхэ уотах Николай Николаевичка звоннаабыттар этэ Харбиҥҥа бу баһылыкпытыгар дрон ремоннуур лаборатория оҥостуохпутун баара онно хаччыннан көмөлөһөргүт буоллар диэбиттэр этэ. Ону буоллаанан Николай Николаевич миэхэ эппитигэр мин буоллаанан тугу эрэ токкуйдуом диэтим. Уонна сылдьан эрэммин Концерт туруоруохха наада дии санаатым, потому что мин бэйэм урут үҥкүүһүт да этим, ырыаһыт да этим, билигин да ыллыыбын. Ону буоллаанан үҥкүүһүт били ансаамбыллаахпын буоллаа дии. Ол ансаамбылларбын игин туохтаамын көрдөһөммүн уонна руководитель худрук ким Ольга Афанасьевна Акимова диэн худруукпут ынырык үчүгэйдик күүскэ үлэлиир. Ол кыыска хайаан көрдөһөммүн концерт тэрийбитим. Бу именно СВО-ҕа гитарабын. Ол концердым аата бу эмиэ оҕом биир сылы туоларыгар анаан концерты туруорбутум. Ийэ истиҥ таптала диэн ааттаах концерт хэптэ. Онно бу Миша хаартыскатын сыһыаран уонна буолла ол концертым түмүгэ бу баар. Бу манна буоллаанан бу ансамблларым, үҥкүүһүт ансамблларым. Бу ийэм олорор, эдьиийим турар миникка бар уонна бу кэргэним мин буола бу ортоку турабын. Даппарайга. Даппарайга. Аха. Онно буоллаҕынан дьэ ынырык күүскэ көмөлөспүттэрэ биир дойдулаахтарым, онон биир дойдулаахтарбар улахан махтал. Ол хаччыннан да ыыппыттара, били концертка кыайан кэлбэтэх дьоннор, уонна буоллата концертка кэлбит дьоннор эмиэ хаччы бөҕөнү биэрэн, хайаан олох дойду биир дойдулаахтарым улаханнык көмөлөспүттэрэ, онон биир дойдулаахтарбар улахан махталбын тиэрдэбин. Онтон ол хаччы 170 тыһыынча буолбута. Ол 170 тыһыынчаны барытын оннук ыыппытым. Ону уолаттар тутаннар үөрүү бөҕөлөр, махтаныы бөҕөлөр. Онтон боллаанан мантан Өлүөхүмэттэн биир чүөчэ ити Тинная диэн дэриэбинэттэн бу массыына ыыппыт этэ. Именно эмиэ ол лабораторияҕа диэн аналлаах. 66, УАЗ 66. Э, газ 66. Бу массыына иһигэр ол лаборатория оҥороллор. Ол лабораторияны оҥорорго буоллаанан ол мин хаччы били ыыппыт концердым хаччыта. Ону ол массыынаны бу Миша это ким диэн ааттаабыттар этэй? Шерсть диэн ааттаабыттар уонна буоллаанан ол массыына туоҕугар буолла Миша хаартыскатын сыһыаран бу Миша Даша онно холуспалыы сылдьар курдук. Аха, бу «Работаем, ребята» диэн уруктаах. Миша позывное механик диэн. Механик. Ага, механик. Ол должен да? Ага, ол же должен. Оны киэн массыына устубуттара. Ону бу маны көрөн бараммыт дөлбү долгуйбуппут, конечно, уолаттар бу хаартыскаҕа түһэрниппиттэрэ биһиэхэ. Бу Мин бараан туттарбытым дорогая моя. Аҕабыт, ага, аҕабыт баран туттарбыта. Ага, ити Дьэ ол онно тиийдим, ото уһуоппар эттим, Лебедевкэ эттим, «Хөп, хорошо, маршрутуҥ Новозовск, Балки, оннук, аха, Новозовскай, ээ, туохха тиийдим, Мариупольга тиийдибит, дьэ онно ол туоҕун бартын көрөн аастым, били Азов сталлар иҥиннэри, оло ынырыктаахай Мариуполь почти суох кэриэтэ. Онно Тиийэммит уолаттарбын көрүстүм, дьэ үөрүү-көтүү бөҕө. Аны Өлүөхүмэлэр элбэх бааллар, бары бэйэ-бэйэбитин билсэбит буолла. Уонна мин били администрация рабочайдыыр да сылдьыбытым иһин иһин общественнай үлэҕэ кыттар игиннир буолан уолаттар почти бары билэллэр. Аһаа тиийэммин ол массыынаны туттардым. Ол алтуон алталарын ремоннаабыттар эрдэ. Онно аҕаллылар. Аны буоллаанан Хаччыбын биэрээппин кытта сразу онтон атоварис гыннылар, туох бөҕө атыыластылар. Оборудование бөҕө атыыластылар. Пайкалыыр дрель, оннук маннык хоро-хороҕо мин билбэппин да, то там били FPV дрон оҥороллор эбит. Кэнники биллим буолла. Бэриэт лаборатория лаборатория это лаана лаборатория буоллун. Онтон көрбүтүм олохтааны военный туох эбит, лаборатория эбит. Аны ол Серж диэн ааттаах массыынабыт билиҥҥээҥҥэ дылы сылдьар, бу иһин билигин ремоҥҥа турар. Кэнники өссө 105 тыһыынча хачча эмиэ ыыппытым һэп бэйэм лично. Уонна буоллаанан өссө бу эмиэ Миша аатыттан диэммит өссө матаһыкыл ыыппыппыт. Ол матаһыкылбыт эмиэ билигин да аннын үлэлии сылдьар. 105 бэстэргэ бара сылдьыбытым. Аҕыс үстэргэ сылдьыбытым, 114-үстэргэ сылдьыбытым. Уонна били Шторм Z-тэр хаҥа хаҕаламмыттарына, хаҥа тиийбиттэрэ. Ол уолаттарга тиийэн эмиэ гуманитарка биэрбиппит. Госпитальга уонна. То госпитальга биир ый үлэлээбитим. Бу итинник үлэлээбитим иһин бу Народный фронт диэн Путин илии баттааһыннаах медаль дуу, значок дуу тугу эрэ биэрбиттэрэ. Бу буоллаҕынан Грекова Жанна Валентиновна. Отец солдата диэн туоҕа. Бу комитет семей воинов Отечества, бу свои диэн туохтар бөлөхтөр бааллар. Бу буола туохпут Общественная палата, республика общественная палататыгар чилиэнин талбыттара. Ити именно СВО-нан үлэлиирбэр ити бэһис туох, бэһис сылыып, сүрбэ төрдүс сыллаахха. Онто ийэтигэр туох баарый? Ото бу миэхэ эмиэ итирдик бу иккиэн бииргэ сылдьан үлэлиирбитин иһин эмиэ бу свои диэн ити бөлөхтөр эмиэ бу бэйэлэрин туохтарыгар киллэрэннэр эмиэ бу маннык знак биэрбиттэрэ. Уонна бу эмиэ КСВО, КСВО диэн комитет семей воинов Отечества диэн эмиэ бу комитет онно чилиэннэрбит иккиэн билигин иккиэммит онтон бу эмиэ быллаанан бииргэ бу үлэлиирбитин иһин мать героя диэн бу медаль биэрбиттэрэ эмиэ Жанна Валентиновна. Бу дьиэ туһунан уонна кэпсиэхпин баарым. Бу дьиэ быллаанан биһиги оҕобут Михаас бэйэтэ бу үлэлии иһиттэн ситиспит туоҕа диэхпин баарабын. Ити хүрбэ иккис сыллаахха саас апрель ыйга ылбыта бу дьиэни ипотеканнан. Эргэ дьиэ, ону буолла кини ото атын былааннаах ыллаҕа дии били. Хаҥа дьиэ туттаары, учаастагын туһугар диэн. Хаҥа дьиэ туттуом диэн били олоҕун уже оҥостон туспа били туох ыал буолаары хаһаайыстыба тэринээри дьиэ атыласпыта. Хаас хүрбэкки сыллаахха хаас апрель ыйга ылан баран Маай ыйга көһөн киирэн баран сайылаабыта уонна күһүн сентябрь ыйга уже это ол бараахтаатаҕа дии. Онтон бу Мишаҕа анаан хоһоон суруйбуттара. Бу Костя Харлампьев диэн суруйбута. Бу үөрэппит учуутала Николай Николаевич Нутчин диэн Дьуур диэн билигин кини поэт эмиэ. Уонна бу Мишаны үөрэппитэ. Кини эмиэ бу хоһоон суруйбута уонна өссө бу манна эмиэ бааллар хоһооннор. Бу маны ааҕан иһитиннэрэбин. Уол оҕо эр хоһуун эдэркээн, дойдубут туһугар оҕуттуҥ, олоххун бар дьоҥҥор анааҥҥын, олоҥхо уолана буолаҥҥын, көрбөппүт тэбэнэт мичээргин, ытыскын мин ыга туппаппын, аттыбар бу сэргэ хаампаккын, сонуҥҥун эн кэпсээн үөрпэккин, сүрэххэ хаалыаҕа мичээриҥ, Үөрүнньэҥ тырымнас хараҕыҥ, элэккэй сахалыы майгыныҥ сүрэхпин нүөлүтэ тэптэрэн, чаҕылхай бу кылгас олоҕу олорон аастаҕыҥ хотойум, түөскүнэн бүөлээҥҥин бар дьоҥҥун кый ыраах дойдуга оҕуттуҥ, хорсуттар өлбөттөр-сүппэттэр, сиик буолан тумаҥҥа көппөттөр, мөссүөнүҥ хас биирдии сүрэххэ сулустуу тырымныы умайыа. Кыргыһыы хонуутугар хорсуннук охтубут уолаттарбытыгар ананнар Кыыллаах арыыттан үөрэппит уолбат Миша Андреевка диэн ис хоһоонноох. Бу хоһоонунан өссө ырыа оҥорбуттара. Ол ырыаны буоллаанан Николай Протопопов диэн эмиэ Кыыллаах уола ырыаһыт, ол уол ыллаабыта.